Pe choi ke. So, hello everyone, kardom, lapen welcome back to my another new cooking vlog. So, pini ke cooking si nangphan nang-share pon-ikpo, kopisi cooking ma. Oh, a recipe ba dak. Pini kiphur dam ke nangpaklang ke lo. Pilo chini ma. Kendong dar, asoso akethe the hendong dar lo. Ake hendong dar. Anke hen keme hendong dar lo, anke labang ke habida hen hendong dar lo, tun rap pe pu. Kangthak ini, thak ini ke muchi ni dala. Seta bil pason tak se selam ponpo. Seta nanglitum nanglangdunnon kosonsi keselam pon-ik ma. Lapen chini kejodan video nanglangdunnon kalite di kitun aniyom abang chini detpo. Nelitum thek-o ke kali he. Seta tun thek-o sama nangphan nang-share pon-ikpo, nanglangdun de. So nang bak apulung pon-en nang, ki pon-en nang lo. Dopiklo. Pini ke hedi Sunday ma didi, lasi te angkur, dihun, jili, anke pune ke ahemphu lo, hanan tuni ahemphu abang didi. Dopiklo pini ituni ke, kopi pini, kopi pini recipe to tuni hala ke hanthu si tuni to ajo, ake hanthu to pon bomlo, anke ser ke hipi si tun ponji to ho, ke neli ke hendong dar lo, anke jili abang ke bonghom angkor tun ponpo, kangto ponpo. So cook dopik lo. Lasi nanglitum nanglangdun-iknon, komat kopi tun tong chomeji ne de. That's the baby. Mane pini laso recipe abang nangkok abang ke hedi. La hem hendong dar abang choselam lo buplo ma kom henglo, arnisi hanserong pen tun ponlo didi. Lake hanserong pen ta tun me, anke hen-o pen ta tun me, jangthu pen ta up me, tun me, anke lake ki-up ta up me, chutney ta tun me. Lasi non abang ke neli la kaprek slice tun ponpo pulo, so nanglitum nanglangdun-iknon, chomepikji. Neli kecheng se thani ta chomepikji. Lasi lama ni ye ulo lahai aso ki lama hode. Hem dam dong de. Me, bumblebee do. Oh, are. Lake itching po na skin. Me too. Ne ke itching che ke, I'm a strong. I'm a strong mommy. Dola don don di ding unang ne. And this aplang dopo and you. Labang ke ke-e hen apot abang lo. Oh no, where's Mama? Ingmi etu de, aku nangtum sita. Where's Mama? Sudah saya. Oh. Lapen hedi lake hem bonghom angkor keme susu ma. Bonghom angkor, bonghom athe ke nelitum chonam le pinlo, hem along along si pinlo. Oh, bonghom athe ba kali, bonghom athe ke pining ke athe no si di, thik thik la athe lake angkor anlo. Ke tu abang ke hen pin pon bomlo, jili abang ke mensupi lep pon bomlo, hem mensupi, hem bonghom angkor, lapen ako hem hendong dar. Ahan le avepin sita mane isi hini ves ta hem along ahan lo mane di amatsi. Non abang ke nangliphan nangcheshare pon-iklo. Nanglitum along ta hem ahan dopulote lason nangcheshare pon-iknon. Cheshare seroi nangpo. Nanglitum avideo ta nelitum ta lang-ikpo, nelitum avideo ta nanglitum lang-iknon. Nanglitum koson ma kitun laso recipe nelitum ta chini-ikpo. Anke nelitum koson ma kitun recipe nangliphan ta nangcheshare pon-ikpo. Nanglitum ta lang-iknon. Ani selom pen neli recipe abang hedi nangpilongle detlo, nelitum ta gorom bondo kejui dam pu ma dam rong lo. Anke non abang se ko recipe video nangvan hit pu yo de. I miss. Pini ke Sunday a video, amat anuttin ta kam klem chon to lo. Ini ing de, ini ing ripo. So, ko de ko. Ala yo, ginger leaf. Hala hanthu leaf he ora. Lang lang thek upo. Ola ya dak. Chini ya bene de. Mane di, lahai ke ili bojar along le nang ta isivet lo. Bang ta lason hem along ahen, erong kevang do mati lason ahen ang. Dongdar si kevan van lo. Anke ne bang ke hem along hen lo kong mati lason hem dongdar si kedam lo. So, non bang ke lahai kipon-e la, mual tong la dei. Chomepik di, laso recipe ke di, nang skip kori dun asap ta. Neli than pa chobai be. Lason. Intan bapak it ere. No, ne it nang, ne nang. Silang deh, nang pai nang. It. Lapen pen han tun tadi kita kechan ke langso pen chan nai, atheng thak sai tadi. So lasi langso danglo jo. So non abang ke ahu kiki lahai tang-etlo mati. Anke langso pen kecham, langso pen cham cheplo thak sai nang, lapen iri bosta ke. Aphik lo he. Lapen non abang ke. Keter kavelo actually hedi, pini lo la. Kangthak apakai pan hedi langso pensi chamlo. Lapen lason ahan ke di Bengali atum ke he, Bengali pi atum hedi. Tun thekpikpik, choto choto mesen di thi di koson son dong, itum ne mosola ta kekoi aja di halo pota harlong achet long le kekoi koi. Lason aja, lapen non abang ke ne kacharlidun tuklo jo. So, nanglangdun-ik bom de, kosonsi ketun ma hedi. Skip kori na sa ta neli bare bar lo nanglitum aphan choningri. Kelang non te lang-ik thor non, inut banghini le lang pusita. Hen ahan tun te ko hedi hen abang upui nangji, athe la kangthak do nangpi ale di amatsi la kangthak la-an abang ke kepadat lo lasi alomso upuilo. Oh, la koli alongsi upon jo. Ke-u abang ta tangpo bon. Pamen u-an nangne he. Okay. Si laso lang abang ke chiphakpo. Dak chekra chipon phaklo jo. Half boil kedo le di men pame melang. Sudah, sudah, sudah. Ta asap ke menlo, osomar atum ke tum lut umlo jo. Pen la ko jangthu pen arnu pulo non abang ke. Non abang ke ahormu abang thiklaplo, kopi pisi kepidun ni pidunde ma hedi. Lapen nangthan nangcheshare pon-ikpo, so la-ik nang kopi pisi pidunji ma hedi. So lake hendong dar abang lo. Anke lake birik kekoi tang, pura birik pasudai ma hedi. Anke lake harsun hanso ketok tanglo, paste anke tharmit, harsun ke-er, rachikung menthu, bokbok, ingti. Lapen mosola abang ke jeera aduk, dhania aduk, lapen garam masala la-an cholo pidunji ke. So start nang de. Kere jongsi tun ponji ho, ahan abang. Jangthu pensi tun ponji. Kecheng langso pen cham hoilo mati. Jangthu pilo jo. Okay. Pi-et pen non abang ke la bokbok jok un phi nang ho. Bye, bokbok lo, dak duni non, kami kena jok un na. Ini lo. Dia kami adi lang ke padi hoi kan tin pona. Nanti la mosola lang te khai khai na kami di. Kena bokbok apanggir kan di. Bokbok apanggir kan along suku kucheng na. Ke labang ke birik ketok tang abang di. Ketok kang nim tang abang di ne grinder lo si kon jo. Si la ladak jok un po non alom so phi la bokbok pang pangjir de si na. Abang ke sodari. Bokbok pangjir lo di. Sudah ka, birik aduk abang bokbok chom nang ho. Aduk abang ketok tang birik di. Birik abang dia ke vai sa dia mati dia ke lir lir aja lo color abang ta. Kemun dak mosola pidun na. Mosola ke. Ada dhania do de. Dhania lo, ke pidun pokoi, jeera do, garam masala. Mosola ke jo ese ke dir la ami gas ami bai pakom hoi de, ante se nang kujan lo. Kala mix pame nang ho. Lapen ok ason thotji, a-taste hedi chomepikji. Lasi nangtum ta lason choselam tap lo. Hodai mat ke kangmoi kalangdang chonglo ple di hen ahan abang ta. Moi dai moi me mati hen ahan ke. Kangmoi ta cho kalangdang ta cho hen obejok pen noi kalangdang mati di. Si pini abang ke kaprek style si atum lo pulo. Lason style ke Bengali atum tun pi ya. So neli ta try tun lang ya. Ada tun ke bang, atum hai suri na. Lo slow motion bona tun. Mama ke la chikung amen thu, la pidun nang dak ho. Pen dongdar recipe pini ke. Pen kupche. Gas ami adi abang ke pami hoilo. Nen pathe balong te lagi mo. Hero dak nang lo, sekhang nang tinggal he. So nama ke mango achar jo jo ni. Mango achar, achar kali actually lake gulmoris dak si thap ya le di. Oke, nama ke gulmoris. Pura birik chutney si selam pon ni di. Kan si jo tun char jo gulmoris ke. Dak long long tok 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 tok. Gulmoris jo long ke di. A flavor abang chome che di. Ok ahan noi. Lapen sa ta gulmoris sa. Nai ta. Lapen nanglitum ta lason selam tha de. Chomepikji. So non abang ke uthai nang de. Pura mosola le yo, chikung men tuta men po, laso non abang ke, me ahan abang, jogon thu nang, dak alang pachiti pame lo jo, hem dongdar lo te. Chome ma chome jili. Gas ami adi abang pabi hoi sinang lapen along su kup sinang kup der phisi, lang abang ta dung boklo. So lason lo process ke mo lang dunglo alang kaphep hong nangpo ke kemen kechun cholo pa ke. Ke, la hakum thai nang ho. Lang ilo. Neli ingvoi avelo direct lang si dungthippo. Lang ta cheng pasu pon elo jo ke thang ke neli lang lo. Tok soda. Neke amo gulmoris lo ke, lang pen mix pame pu ke adu bang chibone ya jadi. Batai si ingvoi na, anke kupche po ingvoi avelo. Kejok ni aseng anta jok thailo. Ingti, tharmi, tharsun, hanso. Kupche nang, kemen aphan chonghong ding nangchotlo. So non abang ke ahan abang langpon nang ho. Oh, pai sudah, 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 sudah. Oh, de, de, lo pe abang ke de. Pen, dak kejok ni lake, hanso arvo. Ingvoi avepinlo, lapu ankon uthai po lang tot ton hedi. Ingvoi itu lo bom thak se nang kuma. Direct ala lapu paklem chot chot lo. Lang ok ahan tun son hedi. Chala alang pathek pame nang, neke kemen lo. Lapen nanglitum ta lason choselam ik tha dei. Chomesen, ok ahan son thom chikung men thu pensi selam dei ba chikung men thu jogon de pin ta chok. Menthu pidunde ta chok, menthu pidun ta chok hedi. Ne abang ke menthu kepidun ajat abang si selam pon hedi. So lalo jo. Non abang ke men enlo, anke harlung along thong ponpo pu. Lapen kup kilo dei non abang ke men lam lo mati dei. Ingvoi avepinlo. Neli paklang ikpo dak ho. Pura men enlo jo. Ne ma men ne ma dak neli beng ikpo. Jo, men lo ke. Ta, sapso laso lang dolang abang pathek kok na. Lapu dhakon kup kepin pensi alang pathek po he. Pathe hala ahem abang ke men lo mati dei. Pathe bithi abang choma lang dei. Chome-olo. Birik abang dek alang. Han thong pon nang ho. Lalo, pura lang thek pamelo jo. Ajili hala aphu ape choi ke. Lahelo, ahan abang ke.